kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg, kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Bisitaam ka din ni Papay di Hospital ita, Sharon, bakit? Wala kay, sakmat lang ti agbantay itangal daw. Nag-text ti kabsat ko ang mapanak pa'y, tada ka no klase na. Kaano nga ilwaryo ya? No awanan agbantay, irwar minton Sabado. Wala, takaasi kayo matlaang na kwa. Naimbag kumamit, maagasan. Kasla alanganin ba? Ay, wan nga ron. Sa anak ang makatrabaho. Apektado matan ti panagadal dagiti kakabsat ko. Kasaritak nga ron ni Marlene, tayo so ti mga wirita nakta. Wala kay, ibagam itiipang ko asaan pa'y arumwar. Itangal daw laang matkit di Okay, mabayag mo tinday ta, rikrik-naan ni Papa. Day tangarod. At damat kat di kwarta na apagpaagas na. Ngam saan matan nga agimbag. Amang ano talaga asaanin nga agimbag ni Papa, bakit? Kumusta nga'y kanuti katuga nga, Manong Rex? Saan ka numatin nga agimimbag? Ay nawaw, sayang mo, tibay bayadan day di ospital no saan matla ang agimbag. Daytang karudading ko. Amang ano inton madamdamak at maibusan ti kwartada. Awanan da kayon ton ti agrigat no kasta ti mapasamak. Amangan kunak no mailako da pa'y dagiti sanikwada. Daytamot ti maysa pagdandanagak. Apay ngamin adida pa'y lang irwar no saan matlang ang maagasan. Diyak man amo ka dagitang agkakapsa. Ay, isupay kit di ataktak kan gastos dayta. Naku nang bayading ko. No saanen ang maagasan, aklo ng dalat ta kumangaminan. Saan akasta aparigatan da pa'y lang tipada da atao. Kumusta mat nga tatikapsat mo ang masakit? Linda bakat? Kumapkapsot nga rod lakay. Kat, kaano nga agbantay ka di hospital nga? Nagtekste ka anak ka, mapanak ka no biyernes. Mapang ka. Tulungam ti ka anakanta. Wan lakay. Kasi naman, takasta ti kasasaan na ita. Wan nga rod lakay. No saan kuma nagsakit ni Manong. Nasaya at kuma. Saan da amarigatan. Saan tayo akontrolado ti mapaspasamak itibiyag ti tunggal may sa kada tayo. Ngampatsyak nga dati napintas a plano ti Diyos para iti kabsat mo. Nagado ti plano ti kabsat ko lakay. Kaya't naabantayak no agawidak ijay balayda. Ijay kami kanu nga agnaad ta asikaswag. Awan mo't kinidakas di ta, bakit? Ado nga agpaiso ti plano na, ngamnuan niya ti plano ti Diyos para kang kuana, iso ti matungpal. Kas na kunam itay, adalaki di tinapintas a plano na para iti kapsat ko. Nay, apa yan, Manong Rex? Kaslag dardaras kayo mat. Rabiin Magsaga na kayo. Ay nawaw, apay, anyat na pasama kaya? Pimusayin ti katugangak. Anya? Kaano pa'y, Manong? Itay laeng. Agsaga na kayo. Tagawid tayo palaeng. Sige garod, Manong. Mangala ka iti badom. Iti kasta kita da pagsukat amiday. Wen, Manong. Manungal daw tayo ijaya. Depende. Noan yan ti mapagsasaritaan lagi ti kabsat ti katugangak. Ay nawaw, apay nga isuda ti agdesisyon. Saan aya ang mabalin ada kayo? Noan niya ti bagada. Isulatan ti masurot. Tapno awan ti maibagada kata tayo. Ay nawaw, ni Sharon ti umawawag, katrabiin. Anya nga sa ti ibagana. Hello, Sharon, kaanakan. Auntie, awanan ni Papa. Anya? Itay lang, auntie. Adda kami dito'y balayita. Ay, Diyos ko. No adda pagluganan nyo, umay kayo kumaita, auntie. Awanan ti biyahe dito'y kaanakan. Awan tricycle, auntie. Alas 8 mo ngaminan iti rabi kaanakan.
Angam ibagakid angkel mo iman, takasarita na ti kaaruba mi nga ada motor na. Wan man ante. Awan ngamin kaduami dito'y balay ita. Dakda kami lang. No awan ti mangi motor kada kamay, anusan mi tangarudan ti magmagnakin ni angkel mo. Ne, apay akasta tilang ang bakit. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo ya? Ni kaanakan asyaron lakay. Apay kano? Awanan ni Manong lakay. Anya? Ada nga tati mabalin amang itulod kadata iti ayanda Manong. Awanan ti Jeff kin tricycle iti kasto nga oras. Kasano pa yun dayta? Sapay awan kadwada kaanakan Sharon ijay. Ipadas ko ti mapan itaan ni Pilo. Ang mga nun nakariing pailaang dayay. Wan man lakay. Salud-sudam numayat amang itulod kadata iti ayanda Manong. Bareng no umanugot bakit? Sapay la kumaa, tamaawatan na ti sitwasyon tayo. No andaban tinagkurakang. Wano na isawang ko anakis. Sapay lang kumata mapakawanak, Manong. Nadagsin ka na kami, ti kastoy ana pasamag. Ngimasapol nga aklunan me, tasaan mi ba't atangal tibiyag mo, Manong. Ante Linda. Awatan niyo ti tissue. Oh. Ay, ang yaman ng kaanakan. Pasensya ka na. Talaga ajak malapdan ti panagtintin na gitilwak. Maawatan kayo, ante. Nangalak matlang iti kapeyo. Agkape tayo pa'y. Ang yaman ng launay kaanakan. Agyaman nagtaimay kayo kini Uncle Eman, ante. Naipaglaangin ata intulod na kami ni Pilo dito'y balayyaw. Manungay ti binayadan nyo kan kwa na, ante. Awan mo kitay. Saan na mga inala ti bayad mi kuma? Tulong na kanumot tanday je kada tayo. Anyamatan da dya bakit Linda? Un nga ron, makapasar gid ni. Agin sasangit kanumot. Aywan gaya Manong. Nangag mo ka di ti istoryada. Ano, anya ti istoryada Marlene. Nangag ko ti panagsasarita da. Kaya't kano day taalinda ti agnaad dito'y balay ti katuganga Manong. Anya? Iso tinangag ko. Kitaan nyo ta ang mga no agnaad iti daytoy abalay Manong. Itan niya kumaaga po nga agnaad dito'y balay ti katugangak. Hay, jak amua iti dayja bakit? No di kat agraraman Saan na mabalin ti kasta kapanunutan na? Isu arumbeng nalaang akasarita yung Manong. Anya ti bagakin ko anangay. Ibagayo asaan ang mabalin nga agnaad ditoy. Inton kwan, tagikwaan dapay ti balay ti katugangam. No di yung maibagakin kwa na, siya kun ti makisaritakin kwa na Manong. Mabalin yung ti agawid. Ha? Nalpas mo't ti tabon ni Uncle. Awanan ti aramidan nyo ditoy. Di yung ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay. Ay nawaw. Awam mo imbagak nga agnaedak ditoy. Na, agin didiam mo pa'y lang daytoy bakit? Anya ti kunam. Tapno awan tirirey, agawid kailangan kunak. Aguray ka. Sabalin siya met ti panagawat yu iti imbagak a plano ni Manong nga agnaed kami iti daytoy abalay no makarwar iti ospital. Hay, awanan ti adupay asao. Agraraman ka kay di Asino ka kumaamang ibaga iti kasta kanyak? Uray mamirmiraot kami laeng, saan ko apagintirisan ti kinabak ng tikabsat ko. Oho? Agraraman ka amang ibaga nga gawidak, kat kabsat na kalaeng may ti asawa ti kaanakak. Nututuusan kat saan kamot aparte ti pamilya may. Awan ti karbengam amakibiyang. Anya ti imbaga ni Marlene ken kabakat. Mabalin yon ti agawid, diyo ibagang agnaad kayo iti daytoy abalay, kunanaki din kanyak. Ay nawa, apay kanumot akasta ti panagsasauna. Ipagarop na siguro apagintirisak ti balay ti kapsat ko apimbosay Anya kumatibibiyang na ditangay. Ipaglaang mati ka anakan taday. Day tangarod lakay, di na amo ti pagluglugaran na. Agpada da iti kapsat ng asawa ni Sharon, gamrod ken agraraman.
Amangan mo't no iso ti kasta ti kapanunutan na. Amangan no ti kayat da, kat iso da ti agnaid iti balay ti kabsat mo. Awan ti karbangan ni Marlene iti daytoy abalay. Saan mo't nga iso na tinaikamang, ngam no agsasao, kunablan asinaw. Gamrod kit di dagita at tawa. Ti dakas na pa'y. Ipulagid da iti sabali ti dakas nga aramid da. Nakunampay lakay. Mabit man laang takasaritak day di ababae sakbay nga agawid ta. Nalpasan, Manong Rex. Anya tinalpasin, Marlene. Naibaga kon iti day alindang agawiden. Pudno? Wen, Manong. Anya tinsungbat na kin kangay. Saanen anapatag no anya tinsungbat na, Manong. Tinapatag kat ammo na ti pagluglugaran na. Sa bagay mo't kidya. Sana mabaling agnaid day di abakat iti day ito'y abalayan niya. Isu nga rod asya kon tinangaramid iti pamuspusan, Manong. Agbain mo't siguro day di abakat iti inbagak kenkwana. Agsarita taman pa'y Marlene. May papan iti anya? Api akas di ti panagsasawm iti asawak akabsat ti pimusay. Ay nawaw, awan mo't dakas nga insawang ko, tata. Awan ti dakas ngayon sawang mo kunam. Kat no imbagam kano amabalin min ti agawid. Bantayan nyo nga minti asawa yu tata. Anya ti kayat mo asawan? Pagintirisan na mo't gayam daytoy abalay. Paginteresan? Amangan mat no kamalila ang tinangawat mo itinanggag mo. Wen, pobre kami. Ngam saan kami agamrod? Saan mi atagik kwa ente saan mi matako kwa? Aho? Kan maysa, nagturid ka magimbaga iti kasta kada kami. Kat saan kamit aparte ti pamilya mi. Tilaing kabsat mo tinay kamang. Mismon tupay akanakan mi. Saan da maibaga ti kasta? Si kapay kiti. Saan anasaya ti kasya panagsasauya ti kabsat ko ang gala? Di mo kamin kanunungan ti kamali nga aramid ti kabsat mo. Awan ti kan kanunungak. Napudno ti ibagbagam. Kasaritam ti kabsat mo. Ibagam adi na ipadlaw ti kinagamrod kin kinaagraraman na. Awan ti karbangan nyo amang isawang iti kastay ti kabsat ko. Awan ba't ti karbangan ti kabsat mo? Amang papanaw kada kami ditoy. Anya, ti kabsat mo nga awanan baen tayo ti parikot. No di mo pa'y bagbagan day. Isunto ti mangibabayin iti pamilyayo. Saan apod no day ta? Saan kumaati kinagamrod yo tinangruna? Laglagi pa nyo. Nga dapay dagiti kabsat ni Sharon. Isuda ti agnaid iti dayto abalay. Pudno ka di nga adda saan nyo ang nagkikinaawatan kada Rex, Uncle Eman? Saan ka di ang nagistorya ni Antim ken ka? Awan na dakdakamat ni Auntie Linda kanyak, Uncle. Ti kabsat ti asawam ti parikot. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Marlene kan Auntie Linda, Uncle. Wan tabi nagaan na kanumot ni Antim nga agawi din. Idinalpas ti tabon ni tatang yo. Apay kanumat. Sa bali siguro tinagawatan na iti istorya anang ngagna. Ti imbaga ni Antim, ket plano day di papayo nga agnaeden dito'y balayo. Tapno adda kumati mga sikaso ken kuana, ngam kastamot ten tinapasamak. Ay una yan ni Marlene. Bagbagam ti ipag mo. Awan ti karbangan na amang ibaga iti kasday. Takabsat day di papayo ti asawa. Numaminsan mo't ni Marlene. Di na amo ti pagluglugaran na. Ala, bayan nyo, Uncle. Kasaritak ti ipag ko. Saan ang maiparbang ti kasya pa nagsasaom iti kabsat ni Papa, Marlene, ading ko? Awan ti amok abasol ko, Manang. Ti pa nagsasaom kadaan ti kan Uncle ti parikot. Anya? Awan bibiyang mo iti day di abalay. Naa, no tinaisawang ko ti isyo. Kaya't kulaang nga ibaga a concernak isuan aramid ko ti kasjay. Concern ka? Wano adda pa'y sabali ang makagapo. Ha? Ay ko, Manang. Inton sumaruno, di ka makibiyang. Naawatam. Saan ko maasikat ti agbalin arason ti saan mi apagkikin naawatan kadaan ti. Pinagsasawam kanumot ti kabsat ko, Sharon. Gaputa di na amo ti pagluglugaran na. Saan anasaya at ti kasdi apa nagsasauna iti kabsat ni Papa? Ay nawaw, concern lang ti kabsat ko, iso anarabin na ti kasjay. No may papan iti kakastabanag, awanen bibiyang na. Anya? Ulitak manin ha, awan bibiyang nakadagiti sa nikwa ni Papa.
Nasaya at atao ni Auntie Linda. Kat amok asaan na ang maaramid timang tagi kwa iti saan namat ako kwa. Diwan lang. Ibagam iti kabsat mo, tagkid daw iti pamakawan kini Auntie. Masapol pa aya. Kasapulan na. Iso nga ro tinagkamali. Ni Auntie Linda pa'y laang mat anasingpat, ken naayat at tumultulong ken ni Papa ti pangibagaan na iti kasjay. Ha? Agraraman kit di ah. Anya. Agpasensya ka kanukin Auntie Linda no makita manin. Itian niya kumaaga pungay mo. Agpasensya ka. Tatakas ti pa nagsasaong kwa na iti. No sa anak-anak sao, ang mga no nagnaudon day di alinda iti balay ti katuganga manong. Aramidem latan ti imbaga kading ko. Anya? Tapno saan data apagpanunutan iti dakas. Saan ka di an naibagam kanyak akayat mo ti agnaed iti day di abalay? No saan ka ngagpasensya iti dayja alinda. Ang mga numakadlaw da. Datanto ti mapadaksan. No saan mo aramidon ti imbaga ni Sharon. Ay, pasensya kayon, iti dakas nga insawang ko, Auntie Linda. Naimbag Mike, tanaamiris mo ti bidrut mo. No saan daklang a kinasarita ni Manong? San kong aramidan ti kastoy? Anyat ko nam. Ha? Ay kwa? Ti kunak, sapay la kumata mapakawan na kon, ante. Inton sumaruno nga men, ambuam ti pagluglugaram. Wan, Auntie Linda. Di ka agbalin nga agraraman. No saan ka aparte ti pamilya, di ka makibiyang. Ha? Di mo ipadlaw ti kinagamrawd ken kinaagraraman mo, tati kapsa mula ang tinaikamang iti pamilya may. Naawatam. Ay kwa, wan, ante. Nasaya mo nga rod no kasta. Ilugar mo ti bagay. Kan siguraduam, ahustaw ti panagawat mo iti istorya, sakbay ka nga agsaaw. Tapno saan ka nakababain. Ay, nawaw! Sakbay nga agsao ka, amuampay nga umuna ti lugar mo. Di ka agbalin agamrod ken agraraman. Taday ta nga aramid, ti mangibaba iti kinatao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.